Mr gehn zämme go z'Morge esse. Was issist du am liebste zum Z'Morge? Da ham mer Brot und das isch es Gipfeli. Und da han ich ä no es kliises Brötli, das isch es Semmeli. Semmeli han i uu gern. Und uf mi Semmeli tuan ich hüt Butter druf. Und nachene wött ich öppis Süesses druf tue, und zwar Konfi. Erdbeerkonfi isch mini Lieblingskonfi. Was isch dini Lieblingskonfi? Lueg, da han i au no e Chäsplatte. Hesch au gern Chäs? Und dann han i da noch chli Ufschnitt. Das han i am liebschte i mim Znüni. Manchisch han i au Lust uf es Müesli. Aber am allerliebschte han ich mis Müesli, wenn's Frücht drin hat. Und jetzt bisch du dra. Verzähl mir emal, was tusch du am liebschte zum Z'Morge esse? Chumm, mi luege zämme, was es so gibt. Hesch gern Gipfeli? Oder Brot? Oder so es kliises Brötli? Es Semmeli oder es Weckli? Hesch au gern Butter uf dim Brötli? Und da hat's no Chäs. Und mini Lieblingskonfi. Das isch Erdbeerkonfi. Und Ufschnitt mit Schinke und Salami. Das isch mis Lieblingsmüesli mit Blaubeeri, Erdbeeri und Himbeeri. Und lueg ä da, es Spiegelei. Mmm, so fein. Da hat's ja es hartgekochts Ei. Und das nebendra? Was isch das? Kennst du das? Das isch es Rührei. Jetzt müen mer aber ä no öppis trinke zum Z'Morge. Ich ha da grad Tee. Da hat's no Milch. Mir chönnte Kakao i d'Milch tue, dann ham mer nämlich Schokimilch. Das han i uu gern. Das isch no Orangesaft. Das isch scho gsi für hüt, mini Fründe. Folgt mir für mehr und lass es Herz da. Tschüss!